Omwe mukumvawu ndi mpeni omwe mnyamata mukumuonayu amagwirisa ntchito pokandula thupi lake lomwe linatuluka tinthu tolimba ngati miyala. Kodi imeneyi ndiye nthenda yanjinso? Mwana uyu ndi ndani? Moyo wake wa masiku onse umayenda bwanji? Ineyo ndine Dean Studios, kalani pompo pomwe nkhaniyi ikupitilira. Ali ndi zaka 14 ndipo dzina lake ndi Jean Damar. Ndi mwana wachinayi kubadwa kuchokera mu banja la ana 8. Anabadwa zabwinobwino monga mwana amabadwira nkumakula, koma patapita nthawi anayamba kutuluka tizinthu pa thupi lake tomaoneka ngati tizilonda, koma tosiyana napo ndi tizilonda tomwe ife tikuti ziwati. Anayenda naye ku dzipatala komwe anauzidwa kuti izi nzachilendo kwa iwo ndipo zili beyond their capability. Tizilondato timankanakula ndi kuyamba kumaoneka ngati timiyala ndithu tolimba. Ati tinthu timeneti imafika nthawi yoti timaotcha, timayabwa mosowesa mtendere, ndipo zala zake kuti akande sizitha kusiyisa kuyabwako, koma zimachita the opposite. Choncho amagwirisa ntchito mpeni pokandula kuti apeze mwanayu mpumulo. Akukula ndi mayi ake okha kamba kamayishu ena a family. Ngakhale zili chonchi, Jean amapita abe ku sukulu, amayesesa kuyika chidwi pa maphunziro ake, ngakhale zili zoti amajombajomba kamba ka condition yomwe ali nayoyi. Mayi yake anayimanganga pa mwanayu pomupatsa chikondi choyenera nthawi zonse. Muzipatalatu zambiri zomwe amakhala akuyenda amawauza kuti alibe solution ya zimenezi, koma amawalimbikisa kuti azikachulukisa kupempha Mulungu kuti awapulumuse kuvutoli, kamba kuti mavuto opanda solution ngati awa ndi mwa Mulungu yekha momwe mumapezeka masolution. Amapemphera daily mwanayo pamodzi ndi mayi yake, ndipo sataya mtima ndi kuzimva kunyozeka kamba kuti ati amakhulupirira kuti matenda ndi njira imodzi yomwe Mulungu amafuna kuwayeresera anthu kapena kuwayesa mayesero. Mwana onsewa ndi iye yekha ali ndi nthenda yachilendoyi. Timiyala tapathupiti ati nthawi zina akamatikanda ndi mpeni timatha kupalika ndi kuchoka, koma timameleranso. Anzanga mukuonera, kunjakutu kuli mavuto, kunjaku kuli matenda, anthu akusausika ndi zinthu zosiyanasiyana, koma inu ndine pano tsiku likumatha osathokoza mitendere yosaonekerayi. Tili bize kulitsata dziko kulikonse likulowera ndi kuyiwala mwini kutipatsa kupuma. Tonse pamodzi, aliyense payekha tipemphe Mulungu achize mwanayu ndi kumupatsa tsogolo la mtendere ndi kupanga mavuto omwe Jean Damar ali nawo kuchoka mpaka kalekale. Musayiwale, mapemphero sitipanga m'ma comment box, koma komwe muliko pemphani molimba chifukwa mmawa ndi inuyo. Pangani share uthengawu. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife a Dean Studios kuti amalawa awadziwe. Pajatu malonda samagulisira kumpanda.